Традиционно благословенные Мекка и Медина собирают вокруг себя миллионы мусульман, которые приезжают совершить один из обязательных столпов ислама — хадж. В этом году из Ингушетии в королевство Саудовской Аравии отправились 1300 паломников. Они сейчас находятся в долине Мина. Здесь хаджии совершили обряд жертвоприношения, священный праздник Ид аль-Адха. Даьла къахетамца чӀоагӀа дика хьежжаш, даар, малар, дӀавигар, хьавигар, Даьла къахетамца цхьаккха цӀашта хьовзам боацаш, руководителаш Дала иштта цхьа дика нийсбаь кегий нах ба бадар яхаш. Цхьаккха цхьа хӀама доацаш, Даьла къахетамца чӀоагӀа хоза дӀадодаш латт гӀулакх. Маккера укхаза Мина хьадоаладеш, хоза автобусашца хьадоаладаьд, цхьаккха цхьа проблема йоацаш. Минара юха Ӏарафате дӀадигад иштта автобусашца. ГӀурбан хӀама Даьла къахетамца дика йисте даьннад яхаш дар. Вай гӀурба даьчар, Ӏид хинначар Дала Ӏид къоабал долда, гӀурбаш къоабал долда, бусалба нах волча. Дала вайна юкъе долаш да, во мел да хӀама дӀа а даьнна. Ӏид, гӀурба Дала вай могаш-маьрша долаш. Юха вайна тӀадоалаш дола Дала маьршаре волва бусалба нах, гӀалгӀай къам хӀаьта. Укхаза чӀоагӀа дика я. Укхаза тхона хала долаш, новкъа долаш да фуд, йовха хала. Йовха, алхьамдулиллахӀ, Даьлагара я. Кхы Дала хьакъ хӀама новкъа доацаш, дика йолаш, хоза йолаш, дахар-дахкар дика йолаш. Дика доахк тхо, дика я укхаза. Дала эшам бе моттиг бусалба волчоа. Все наши хаджи в долине Мина обязательно проходят обряд бросания камушек в три 18-метровых каменных столба, символизирующих зло. Ер чӀоагӀа еза моттиг я, беркате моттиг я. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мина кхерий тосар а, Мина нах багӀар а Даьла хьоахавар да, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа йоах: «واذكروا الله في أيام معدودات». Цу дагардар дола деношка хьа Даьла хьоахаве. МалагӀа денош да? ХӀанз вай шин чу ши дола денош да уж. Цудухьа уж кхерий тайсар чӀоагӀа маьл хулаш да. Прибыв в Мекку к седьмому дню месяца Зуль-Хиджа, паломники совершают обряд вокруг Каабы, обряд малого хаджа. Завершив обход, приступают к совершению обряда между холмами Сафа и Марва. Они поднимаются на холм Сафа, поворачиваются лицом к Каабе и обращаются к Аллаху с молитвой о милости и прощении грехов. Ингушские паломники выражают огромную благодарность всем организаторам поездки. Рейсы были осуществлены из аэропорта Магас. Къаьстта хӀанз дахача шера, укх шера чӀоагӀа дукха аьттув ба укхаза хьажолашта. Укхаза хьабаьхка болаш бола вай, укх хьажола тӀабахка болаш бола нах чӀоагӀа хьежаб наха. Укхаза наха мискъала зарратал масал новкъарло йолаш хӀама хиннадац, цхьацца шоай могаш боацаш, иштта вешта хӀама нийса ма лой наха, вешта долаш долча хӀаманах тхона мел эшаш дола хӀама хиннад укхаза. ВаллахӀи, хиннад, хьажолашта укхаза мел эшаш дола хӀама хиннад укхаза, паргӀато хиннай укхаза, дийнахьа кхоца хьалуш, дийнахьа шозза хьалуш даа хӀама хиннад, мала чай хиннад, хий хиннад, массадолаш дола хӀама, цхьа хӀама эшаш хиннабац хьажой. АллахӀа ший хьажол къоабал долда вай, Ӏумрат къоабал долда вай. Дала ший вай мехкара зулам хӀама дӀадоаккхалда. Дала ший вай мел болаш бола къонахошта деза моаршал лолда, вай байначарна Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Наши паломники размещены в комфортных кондиционированных палатках. Все удобства для совершения хаджа предусмотрены. Каждую группу сопровождает ответственный руководитель. Укхазара да салам-моаршал да шоана, ГӀалгӀай мехка мел волча сага. ЧӀоагӀа хоза моттиг я ер, Дала ший ва безам болчун, аьттув боацачун укхаза ва аьттув хилда. Сона хьатӀахьожа хоза я, яхе а хӀама я, чӀоагӀа хоза беркат да, чӀоагӀа хоза хьоьрташ, шедар долаш да. Ший мел йола, юа мел йола хӀама йолча, я раьза хилва хьона, Дала сагӀа долда. Дала пурам денна укхаза тхоаш даьхка чӀоагӀа дӀадаха да тхо, баккхал веш да тхо. Вай кегий бараш чӀоагӀа дика хьоьтташ тхона, кегий нах дика хьоьтташ тхо. Вай молодой кхалнах чӀоагӀа хоза гӀулакхаш да. Тхоца Безгирей Сулумбика чӀоагӀа тхо йиӀигаш хилча, тхо йиӀиг ца хилча, кхы дика хургдоацаш. Массадолча хӀаман хьалха яле, массадолча хӀаман хоза гӀулакхаш я, Дала маьрша лелайойла из. Руководителаш дика ба тха, яа хӀама дика я тхо. Масса гӀулакх хоза дика вӀаштӀехьадоал тха. Вай мохк бехаш, тхоаш могаш дехаш да тхо. Руководителаш бовзаш дукха нах ба укхаза тхона, Албаков Ӏаьла, Батыров ИбрахӀим. Уже скоро наши паломники в статусе хаджи вернутся на свою родину, исполнив один из самых важных столпов ислама. Рина Сычоева, Новости 24.